Sans poil. Attends, il faut que je te dise ça. Je me suis déjà cassé les doigts du pied. Heureusement que je t'ai demandé en début de consulte, est-ce que t'as déjà eu des fractures et que tu m'as dit absolument aucune. Celle-ci, elle s'en prend toujours. Voilà. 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 Ah ouais. Oups là. Ah ouais. J'aime trop le bout plat. Attends, je peux décaler un petit peu le legging, moi. Oups là. Ça, c'est vraiment... Tu le fais même pas exprès, en plus. Ça, c'est ton expression, ça. Oui, tac. Voilà.